Чӑваш халӑхӗн историйӗ аслӑ та чаплӑ. Ӗлӗк-авал пирӗн мӑн асаттесем хун ятпа пурӑннӑ. Каярахпа вӗсене пӑлхар тенӗ. Аталаннӑ та пуян культура ҫынсем пулнӑ вӗсем. Пӗр халӑх сӑмахлӑхӗнче те Атӑлҫи Пӑлхара кӗнӗ халӑхсем хушшинче хирӗҫӳ таврашӗ пирки асӑнни ҫук. Сумлӑ, пӗтӗм тӗнче пӗлекен патшалӑх пулнӑ вӑл. Тӗнчери темле халӑхпа та суту-илӳ тунӑ. Пирӗн несӗлсем телейлӗ пурнӑҫ шыраса Алтай тӑрӑхӗнчен Европа таран ҫитнӗ. Уралпа Атӑл тӑрӑхӗнче аслӑ та чаплӑ патшалӑх туса хунӑ. Ҫурҫӗрте Пӑрлӑ океан, кӑнтӑрта Каспи тинӗсӗ таран сарӑлса выртнӑ вӗсен ҫӗршывӗ. Хальхи вӑхӑтра та чӑвашсем тӗрлӗ ҫӗрте пурӑнаҫҫӗ. Алтай тӑрӑхӗнче, сӑмахран, 3000 ытла чӑваш тӗпленнӗ. Крайра пурӗ 12 район, вӑтӑра яхӑн поселок тата 67 ял тӑрӑхӗ. Чӑвашсем Тальмен, Первомайски, Благовещенски, Залесовски районӗсенче пурӑнаҫҫӗ. Уйрӑмах Барнаул хулинче йышлӑ вӗсем, 1000 ытла ҫын. Вӑрнар районӗнче ҫуралса ӳснӗ Юрий Скворцов тӑван тӑрӑхӗнчен 29 ҫул каяллах куҫса кайнӑ. Малтан Киров облаҫӗнче ӗҫленӗ. Вӑхӑт иртсен ӑста фотографа Алтай тӑрӑхне кайма сӗннӗ. Вӑл хирӗҫлемен. Ӗҫленӗ кунта районта, Улакан районӗнче 5 ҫул. Унтан Горно-Алтайскра юлашки вӑхӑт пулнӑ. Сергей Ларионова та шӑпа Алтай тӑрӑхне илсе ҫитернӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсенче ҫемье ҫавӑрнӑ вӑл. Мӑшӑрӗпе тата ачисемпе Чӑваш Ене час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ. Алтайра тӗпленнӗ чӑвашсемпе те туслӑ пурӑнаҫҫӗ. Пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳреҫҫӗ. Паллашрӑм та хӗрачипе. Вӑл Горно-Алтайран хӗрачи. Малтан шоферла ӗҫлесен кунта мастером ӗҫлеп-ха. Алтай тӑрӑхӗнче ҫулсерен Эл Айын наци уявне йӗркелеҫҫӗ. Чи малтан ӑна район шайӗнче ҫеҫ ирттернӗ. Юлашки ҫулсенче вара Раҫҫейри тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакансем хутшӑнаҫҫӗ. Хальхинче чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӗвӗ те Алтая ҫитме мехел ҫитерчӗ. Вӗсен йышӗнче ҫыравҫӑсем, ӳнерҫӗсем, шкулта вӗренекенсем тата пултарулӑх ушкӑнӗсем. Ку вырӑн питӗ асамлӑ теҫҫӗ. Ҫак вырӑнтан пирӗн тата малалла та юрласа ташлама вӑй пухса каясчӗ. Эпир паян хамӑрӑн Муркаш районӗнчи Оринин культура ҫурчӗ ҫумӗнчи халӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗпе Шуракӑш ушкӑнӑн пӗр пайӗпе сюитӑпа паллаштарасшӑн. Эл Айын уява хутшӑнакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Ӑна авалхи йӑла-йӗркесене упраса хӑварас, вӗсемпе ҫитӗнекен ӑрӑва паллаштарас тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. 84-мӗш ҫулта вот, вот эп килнӗ чухне кунта малтан Элоин праздник кунта пулман. Ирттермен. Ирттермен. Вӑл, значит, тахҫан ӗлӗк вӑл праздник пулнӑ. И примерно 86-мӗш, наверное, 89-мӗш может, ҫулта тытӑнчӗҫ. Вот алтайсен ҫӗнӗрен пуҫтарса. Пуҫтарма, значит, вот. Пӗрремӗш вӑхӑтра пӗр вырӑнта мар, кашни районта, кашни год урӑх районта. Кедр ҫине кам кам быстрее хӑвӑртрах хӑпарать. Хӑпарать. Вот. Ну, ложа, ложа булава, булава вот, вот с кнутом там булава, да, убивает. Кто быстрее щелкнет. Да. Ну, еще есть вот этот лартать юба, ну, ҫакӑн пысӑкӑш, наверное. И пысӑк чулсам выртаҫҫӗ. Там 80, 90 килограмм. Ҫӗклесе Ҫӗклесе лартмалла. Кашни тӗрӗк халӑхӗн хӑйне евӗр кӗрешӳ мелӗ пур. Чылайӑшӗ пиҫиххирен тытса тупӑшать. Карачайсемпе балкарсен вӑл Тутуш ятлӑ. Вӗсен пӑхаттирӗсем хӗрлӗ пиҫиххи ҫыхаҫҫӗ. Тувансен наци кӗрешӗвӗ вара – хураш. Ӑмӑрткайӑк ташшинчен пуҫланать вӑл. Пӑхаттирсем ятарлӑ тум, сӑран атӑ, йӗм тата кӗске кӗпе тӑхӑнса кӗрешеҫҫӗ. Пушкӑртсен тупӑшӑвӗ – кӗреш, Крым тутарӗсен куреш, казахсен курес, кӑркӑссен куреш, тутарсен кереш, узбексен кураш, Чӑвашсен кӗрешӳ, алтайсен вара куреш ятлӑ. Наци уявӗсенче вӗсем тӗп вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Пир-пир, темӗн чамалаймах калас ухтӗ. Алтайра пурӑнакансен пӗр-пӗрне йӑтса чупни те наци вӑййи шутланать. Авалтан пыракан йӑлана пӑрахмаҫҫӗ вӗсем. Ҫапла майпа кашни уяврах ӑмӑртаҫҫӗ. Алтай тӗлӗнмелле илемлӗ тӑрӑхра вырнаҫнӑ. Хӑнасене кӑтартмалли, мӑнаҫланмалли кунта сахал мар. Сывлӑшӗ ҫеҫ мӗне тӑрать. Ӗҫчен халӑхӑн ылтӑн аллисем ӑсталанӑ япаласем, илемлӗ ҫут ҫанталӑк, сӑрт-ту, вӑрман, патшалӑх аталанӑвӗнче тарӑн йӗр хӑварнӑ пулӑмсемпе ҫыхӑннӑ вырӑнсем. Хуласемпе ял тӑрӑхӗсем Алтайра ҫуралса ӳснисене ҫеҫ мар, ют ҫӗршывсенче тӗпленнисене те илӗртеҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла ҫитӗнтерме хӗвел ӑшшине хӗрхенмест. Ахӑртнех, ҫакӑ илӗртнӗ те ӗнтӗ чӑвашсене ҫӗршер ҫул каялла кунта тӗпленме. Тӗрӗк халӑхӗсен пӗрпеклӗх чылай. Алтай тӑрӑхӗнче пурӑнакансемпе чӑвашсен, акӑ, Апачӗ те пӗрешкел. Шӳрпене вӗсем пӗр пекех пӗҫереҫҫӗ. Сурӑх юнӗнчен тултармӑш хатӗрлесси те кунта анлӑ сарӑлнӑ. Алтайра пурӑнакансемшӗн вӑл наци апачӗ шутланать. Така пуҫӗнчен пӗҫернӗ шӳрпе кунта сумлӑ апат. Ытти тӗрӗк халӑхӗ пекех Алтай ҫыннисем хӑнасене питӗ тарават. Чӑвашсене те вӗсем хаваспах така пусса шӳрпе ҫитерчӗҫ, тултармӑшпа хӑналарӗҫ. Хӑйне тесе пӑхар-ха. Ку юнран пӗҫернӗ кӑлпасси тетпӗр эпир ӑна. Ӑста тути питӗ тутлӑ калать. Ну, как себе это. Вот, ага. И раздавайте. Мӗн чухлӗ ӳккӗ нумайрах, ҫавӑн чухлӗ тутлӑрах. Алтай хӑйне евӗр тӗлӗнмелле тӑрӑх. Кунта хальхи пурнӑҫпа аваллӑх тачӑ ҫыхӑннӑ. Халиччен урӑх ниҫта та тӗл пулман музейсемпе палӑксем пур кунта. Аваллӑх паллисем ҫулран-ҫул ҫӗнелсе пыракан тӑрӑхӑн сӑн-сӑпатне илемлетеҫҫӗ, асамлӑх варкӑшӗ кӗртеҫҫӗ. Алтай крайӗн уйрӑмлӑхӗсем кӳршӗ регионсенче, ют ҫӗршывсенче пурӑнакансене кӑсӑклантараҫҫӗ, килсе курма хистеҫҫӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем вара хӑйне евӗрлӗхӗпе, юрри-ташшисемпе кирек кама та илӗртме пултараҫҫӗ. Вӗсем Алтай тӑрӑхӗн мӑнаҫлӑхӗ. Айдың күні ей алдында арта қалам ей Алтайым. Вырӑнти халӑха чӑвашсем те савӑнтарчӗҫ. Сцена ҫине Муркаш районӗнчи Шуракӑш юрӑпа ташӑ ансамблӗ тухрӗ. Вӗсене куракансем хапӑл тусах йышӑнчӗҫ. Юхтӑр шӑнкӑртатса ял варрипе, юхтӑр юрласа. Палан ушкӑн та пурне те тыткӑнларӗ. Чӑваш тӗрриллӗ кӗпе тӑхӑннӑ хӗрсем юрӑ хыҫҫӑн юрӑ шӑрантарчӗҫ. Ипподромра вара халӑх уйрӑмах йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Урхамах пирӗн несӗлсемшӗн сумлӑ выльӑх. Ун илемне, мӑнаҫлӑхне яланах ӑмӑртусем ирттерсе мухтанӑ. Унта хресчен лашисем те, ӑратлӑ ӑйӑрсем те хутшӑнчӗҫ. Хӗрӳ кӗрешӳре пултаруллисем, ҫивӗччисем палӑрчӗҫ. Илемлӗ, нумайлӑха асра юлмалла иртрӗ Алтайри Эл-Айын уявӗ. Тусем хушшинчи уҫланка ялӗ-ялӗпех куҫса килнӗ тейӗн. Кашни ял тӑрӑхӗ хӑна килӗ йӗркеленӗ. Ҫапла майпа вырӑнти халӑх йӑли-йӗркипе историне кӑтартса пачӗҫ. Уявра юрласа-ташласа савӑннисӗр пуҫне чӑвашсем пысӑк ӗҫ турӗҫ. Вячеслав Эткер скульптор тӑрӑшнипе чӑваш пурнӑҫӗн кун-ҫулне палӑртакан юпа лартрӗҫ. Пӗренерен ӗнтӗ халь пирӗн калӑпласа кӑларатпӑр пӗр-пӗр скульптура. Ҫула май вӗсене ӗнтӗ эскизне туса пытӑм эпӗ. Ҫӳлте пирӗн ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗн палли пулать, ак ҫак ӗнтӗ сӑвар палли пулать. Хыҫҫӑн ӗнтӗ ҫак сӑвар палли ӗнтӗ калӑпланнӑ ҫын кӗлетки пек пулать ӗнтӗ ҫӳлти пайӗ. Кайран аялла вара ҫӳлтен аялла ҫырса каясшӑн пысӑк саспаллисемпе сӑвар тесе ҫырса хурасшӑн. Чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӗвӗ халиччен тӗрлӗ тӑрӑхра пулнӑ. Мӑн асаттесем пурӑннӑ вырӑнсенче чӑвашсене асӑнса юпа лартаҫҫӗ вӗсем. Кунта эпир пысӑк пӗлтерӗшлӗ сӑлтавпа килнӗ икӗ сӑлтав. Пӗрремӗшӗнче вӑл халӗ эпир хыҫалта куратпӑр чӑваш ӗлӗкхи чӑвашсене аса илсе юпа лартасси тата ҫакӑнта Алтай халӑхӗн пысӑк праҫнике хутшӑнасси пулчӗ. Халь пире ертсе пыракан Ульдияр шӑпӑрсене тытса тӑрать. Ҫак шӑпӑр пӗрчисене пӗрер пӗрчӗ парса качча кайман хӗрсем ҫакӑнти вырӑна тасатса каччӑсем, хӗрсем усал сывлӑшсенчен тасатса ҫак вырӑнта юпа лартма вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Майпен. Вот, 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 вот лайӑх. Сарӑлӑр, сарӑлӑр. Пиртен тухнӑ йӑла мар, пиртен ан пӗттӗр. Мӗн сӗм авалтан пирӗн асаттесем юпа лартнӑ. Вӑл юпа ӗнтӗ вӑл ҫӗрпе пӗлӗт хушшинчи ҫыхӑнӑва пӗлтерет. Кунта пурӑнакан Алтай халӑхӗсене юпа лартаҫҫӗ. Вӗсен те пӗлтерӗш иккӗлле, пӗрин те вӑл ҫӗрпе пӗлӗт пӗрлешни, теприн те юланутҫӑ хӑйӗн урхамахне ҫыхса хӑварма пултарать. Ҫавӑнпа та вӗсем те курчӗҫ, пирӗн те ҫавӑн пек формӑллӑ. Эпир ӗнтӗ аслӑ Турӑран ирӗк ыйтса хамӑр асаттесен умӗнче ирӗк ыйтса ырӑ шухӑшпа, усалпа мар, ҫак вырӑнта пурӑнакан халӑхсене ырлӑх кӑна сунса, вӗсене нимле усал та ан пытӑр вӗсем патне. Йӑлана тытса пырса, хамӑра ырӑ сунса, хамӑр халӑхӑн пуласлӑхне шанса ҫакӑнта юпа лартатпӑр. Эпир пӗлсех тӑратпӑр, ҫак юпа патне нумай-нумай чӑваш ӑрӑвӗ килсех тӑрӗҫ. Ҫав ӑру хамӑрӑн асаттесем авалхи ҫӗршывӗ ҫакӑнта пулнине ҫак юпана курса та ӗненсе, шанса, хамӑр пуласлӑха шанса тӑччӑр. Эй, аслӑ Турӑ! Пӳлӗхҫӗ! Эпир паян аслӑ Турӑна пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Ҫӗр ҫинче мӗн пулса иртнине каласа паратпӑр. Эпир, чӑваш-сӑварсем, аякри ҫултан тухса Атӑл хӗрринчен, аслӑ, анлӑ Атӑл хӗрринчен ылтӑн туллӑ, ылтӑн кӳлӗллӗ вырӑнсене Алтай ҫӗрӗ ҫине ҫитсе Турра хамӑр несӗлсене пуҫ таятпӑр. Пирӗн ҫул вӑрӑм пулчӗ. Турӑ пулӑшнипе эпир ҫавах та кунта ҫитрӗмӗр. Турӑ пулӑшрӗ пире. Ҫавӑнпа та юпа лартрӑмӑр ҫак вырӑнта сӑвар, гун, скифсен йӑхӗнчен тухнӑ чӑваш сӑварӗсенчен салам каласа, хамӑр халӑхран салам каласа тепӗр хут пуҫ таятпӑр. Эпир кунта пурте хӑватлӑ, ӗҫчен, ӗҫлеме юратакан ҫынсем тӑратпӑр. Ӗҫлесен-ӗҫлесен юрлама, ташлама пӗлекен халӑх. Эпир пурте хамӑр ӗмӗтсемпе пурӑнатпӑр. Пирӗн ӗмӗтсем таса. Ҫавӑнпа та пире Аслӑ Турӑ яланах пулӑшса пырать. Малалла та ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Вара асӑнса юпа ҫине пирӗн парнене ҫыхатпӑр. Чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӗвӗ мӑн асаттесем пурӑннӑ тӑрӑхсене ҫитсе курнӑ май унти авалхи чӑвашсен ячӗсене йышӑнассине йӑлана кӗртнӗ. Чунӗпе чӑн чӑваш пулнине туякансем ҫеҫ ҫак утӑма тума пултараҫҫӗ. Чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӗвне кӗнӗ май. Эпӗ хама чӑваш ячӗ йышӑнма сире май пама ыйтасшӑн. Мана питӗ килӗшет Хӗвелпи ят. Хамӑн пысӑк аттене пуянтая пулма ыйтасшӑн, а пусканене Илпикене пулма ыйтасшӑн. Хӗвел пирки те каларӑм. Чӑнах та питӗ ырӑ япала. Хӗвеле ӗнтӗ пурне те ӑшӑтса тӑрать вӑл, никама та пайламасть. Пӗриншӗн ӑшӑрах, теприншӗн ӑшӑрах мар тесе. Эпир те хӗвелпе савӑнса пурӑнатпӑр, эпир пурте хӗвел ачисем. Ҫак ята тивӗҫтӗмӗр. Паллах, эпир хавас сана ҫак ята пама. Сӑвӑра кӗнеке те пӗлӗпӗр эсӗ мӗнле маттур хӗр иккенне, мӗнле эсӗ пысӑк ӗҫсем тӑватӑн. Ҫавӑнпа та сана малашне те ӑнӑҫусем пулӑшӑпӑр. Тавтапуҫ. Чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӳ уставне ҫырнӑ чухне ҫакӑн пек ӗнтӗ шухӑша пӗр ҫирӗплетрӗмӗр. Кам та кам пирӗн организацине кӗрет, вӗсен чӑн малтанах ӗнтӗ хамӑрӑн халӑхӑн чӗлхине, культурине, йӑла-йӗркине тӗпчемелле, ҫав ӗнтӗ пурӑнма тӑрӑшмалла ҫав пурнӑҫпа тейӗпӗр, ҫав йӑла-йӗркесемпе. Унсӑрӑн пуҫне тата вӗсен чӑвашла ят йышӑнмалла. Вӑл чӑвашла ят йышӑннин те вӑл хӑйне евӗрлӗ иккӗмӗш ят, хӑйне евӗрлӗ тӗрӗслев. Ҫынсем пиҫсе ҫитнӗ, сӑмахран, чӑвашлӑх ҫулӗ ҫине тӑма е пиҫсе ҫитмен-ха халь. 1992 ҫултанпа пуҫларӑмӑр эпир ӑна. Ӗнтӗ ятсем пама пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн аталанса пычӗ. Малтан эпир ӑна Хӗвел хапхи урлӑ Пӑлхарта та йышӑннӑ, Сӑварта та йышӑннӑ. Нумай ҫул хушши эпир Пӳлерте Валем Хуҫа ҫӑлкуҫӗ патӗнче йышӑнса пырса. Пӗлтӗр вӑн Каспире те тинӗс хӗрринче йышӑнтӑмӑр. Кӑҫал ӗнтӗ ман шутпа питӗ ҫак сӑваплӑ вырӑнта Алтай ҫинче хамӑр лартнӑ юпа патӗнче миҫе вӑт ҫамрӑк, мӗн чухлӗ ар, пурте ӑслӑ-тӑнлӑ, талантлӑ юрлакансем, ташлакансем, скульпторсем. Вӗсем ӗнтӗ сӑвара кӗрсе чӑвашла ят йышӑнчӗҫ. Ман шутпа ҫак вӑл питӗ ырӑ йӑла. Ҫак йӑлана пӗтерме памалла мар. Ӑна ӗнтӗ халь чӑваш ҫамрӑкӗсен сӑвар пӗрлешӗвне кӗрекенсем кӑна мар тытса пыма пуҫларӗҫ. Нумай-нумай калӑпӑр чӑвашсем малтан ашшӗ-амӑш панӑ ят ҫумне халь ӗнтӗ чӑвашла ят йышӑнма пуҫларӗҫ. Вӑл ӗнтӗ чӑн малтанах эпир хамӑрӑн историне, йӑла-йӗркесене тата асаттесене манманнине тата ҫав вӗсен мӑнаҫлӑхне ҫав ята йышӑнса хамӑрта туйнине пӗлтерет. Чӑвашсем несӗлсем пурӑннӑ вырӑнсене тухса ҫӳрессине малашне те йӗркелес шухӑшлӑ. Асӑннӑ ҫул ҫӳреве чун ҫӳрев теме хӑнӑхнӑ вӗсем. Ырӑ йӑлана ҫамрӑксем малалла тӑсасса шанаҫҫӗ. Мӗн тӑвассине турӑмӑр ӗнтӗ эпир. Пирӗншӗн, паллах, вӑл чи пахи, чи кирли, чи сӑвапли. Ҫак вырӑна ҫитсе ӗлӗкхи-авалхи хунсене асӑнса ҫак вырӑн ӗнтӗ чӑваш халӑхӗн сӑпки пулнине палӑртса юпа лартасси. Паллах, ман чӑн малтанах тав тумалла ҫак чун-чӗре хутшӑннӑ чунташсене пурне те. Вырӑнтан хамӑр пата Шупашкарта пурӑнакан кам пире пулӑшнӑ пурне те. Тата каламалла, ҫак Туҫи Алтайра пире икӗ чӑваш кӗтсе илчӗҫ. Вӗсене те пиртен пысӑк тав. Паян эпир юпине лартрӑмӑр. Пӗтӗм йӑли-йӗркине пӑхӑнса мӗн ҫитнӗ таран ӗнтӗ, мӗн пӗлнӗ таран тытса пырса асӑнтӑмӑр, вӗсене апат ҫитертӗмӗр, чӳк турӑмӑр. Пире ӗнтӗ ҫӳлти асатте кӑшкӑна хӑй пире асӑрханине те систерчӗ, тӳрех систерчӗ. Ну, эпир тунӑ ӗҫ ӑна кӑмӑла карӗ пулас. Вӑл кӑшкӑна вӑл кӗмсӗртсе илчӗ те, халь питӗ уяр, хӗвеллӗ, лайӑх ҫанталӑк пирӗн кунта. Питӗ кӑмӑллӑ, чунра питӗ пысӑк лӑпкӑлӑх, ачашлӑх тата, паллах, пирӗн чӗрере пурин те халь тӗлӗнмелле вӑйлӑ юрату туйӑмӗ кӑна тапса тӑрать. Юрату туйӑмӗ пӗр-пӗрин патне, юрату туйӑмӗ хамӑр халӑх патне, юрату туйӑмӗ ҫак Алтай ҫӗрӗ ҫине, юрату туйӑмӗ хамӑрӑн халӑхӑн историйӗ ҫине. Эпир хамӑрӑн халӑх историне мӗн ҫитнӗ таран тӗпчемелле. Эпир унпа мухтанса, мӑнаҫланса тӑратпӑр. Хальхи вӑхӑтра пире вӑй парса тӑракан, хавхалантаракан вӑй, вӑл тӗрӗссипе каласан, пирӗн мӑн асаттесен хӑватлӑхӗ кӑна. Урӑх хӑватлӑх эпир ниҫта та илеймеппӗр. Ҫавӑнпа та ҫав хӑватлӑх патне пирӗн хамӑрӑн пымалла, ҫул уҫмалла, вӗсене асӑнсах тӑмалла. Вара вӗсен пиллӗхӗ пирӗн пата ҫитет. Чӑваш ятпа пирӗн халӑх нихӑҫан та мӑнаҫланма пӑрахман. Тӑван халӑхӑмӑрӑн ӗмӗртен пыракан йӑли-йӗрки, культури тӗрлӗ ҫӗртен килнӗ ҫынсене яланах савӑнтарнӑ, ҫав вӑхӑтрах тӗлӗнтернӗ те. Вӗсен паттӑр ӗҫӗсем пирки паллӑ писательсемпе тӗпчевҫӗсем чылай кӗнеке, тӗпчев ӗҫӗ ҫырнӑ. Чӑвашсен пин-пин ҫулхи историпе кӑсӑкланакансем халӗ те пур-ха. Чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӗвӗ ҫакна хӑй тӗслӗхӗпе ҫирӗплетет. Хӑйӗн йӑх тымарне, историне пӗлекен ҫын вӑйлӑ. Ҫак каларӑша вӗсем тӗпе хурса пурӑнаҫҫӗ.